Azul d aḥmayan fell-awen, azul akk i Leqbayel anda ma tellam. Donc ass-agi nebɣa ad nkemmel kan ciṭuḥ le message-nni nesɛa akken ad t-nesɛeddi, wagi d le message, le vote i yebɣa adabu amesbaṭli ad t-yesselḥu s ddreɛ di tmurt taqbaylit. Yeǧɛel iḥseb-aɣ d lmal ur nceffu ara. Iḥseb-aɣ d lmal ur nceffu ara. Nekni, ad s-iniɣ kan i wigi irkelli isektaren akk meḥsub ccɣel-agi, ad selḥuyen bac akken zeɛma ils vont réussir le vote en Kabylie. Nekk ad s-iniɣ ur réussim ara, xaṭer nniɣ-awen-id mačči d lmal, nceffu. Nceffu d acu ɣ-txedmem di 80, ur nettruḥ ara akkin ar 76, asmi tewwim Mass Harun d terbaɛt-is ar lḥebs, ad nruḥ kan i 80. D ayen txedmem deg-neɣ i 80, ad nuɣal ayen txedmem deg-neɣ en 86 diɣent, ḥader ad tettum, ttserriḥem-d i iǧadarmiyen-nwen, i lɛesker-nwen, xeddmem deg-neɣ ayen ilaqen. Tagi d yiwet nniḍen. Tis snat, diɣen takit, llant leḥwayeǧ nniḍen, ilaq ad t-id-nini, u ad t-id-nehḍer, bac akken ur ntettu ara ayen ixedmen akk deg-neɣ i natni iɛerbuben-agi neɣ inselmen, aṭas aya, aṭas aya ixeddmen ixeṣṣaren-agi deg-neɣ. Tura ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad nehḍer ɣef lvuṭ-agi ara yilin di tmurt taqbaylit. Ad nxeẓẓer kan iḍelli kan, wid yettun 80, ad txeẓrem iḍelli kan, 2001, ma ur yebɛid ara fell-aneɣ. 2001, twalam d acu xedmen, acḥal n warrac, acḥal n ilemẓiyen i nɣan, acḥal ilemẓiyen i sblissin, acḥal i rran d iɛibanen, acḥal umi d-kksent wallen-nsen, umi d-kksen, acḥal yeɛni yemmuten. Mbeɛd, win yettun 2001, ḥader ad tettum diɣen takit, i 90 ar ass-a, mazal ara zellun, ara neqqen Iqbayliyen. Ma drus seg Uqbayli i nɣan. Ma ad nehḍer akk ɣef wid nɣan, ɣef Smaɛil Yefṣaḥ, ɣef Ṭaher Ǧawed, ɣef Muqbel Saɛid, ɣef Busebsi, et cetera, et cetera. La liste est vraiment longue, elle est longue. Mi walan kan yiwen ikumaṣi-d, yekker-d, ihedder-d ɣef teqbaylit, yettseyi amek ara d-yerr iḍarren n teqbaylit ad telḥu. Non, ilaq ad s-kksen tous les moyens, ad t-ḥebsen, ad t-awin ar lḥebs, ar ass-a n wussan ad tettwalim Lwennas Ḥemzi neɣ wayeḍ neɣ wayeḍ, aṭas i yellan les jeunes neɣ akkenni, wwḍen armi tura keččmen Allah ibarek daxel n yexxamen, kan akka, sans autorisation, yuɣal uxxam aqbayli ur yesɛi ara lḥerma, ur yesɛi ara nnif. Wagi, anwa t-id-yewwin? D nekkni, axaṭer ur nesɛi ara l'union gar-aneɣ, ar tura mazal ur nettemsefham ara gar-aneɣ, ar tura mazal nettemyergam gar-aneɣ, ar tura mazal nugi ad nefhem d acu, belli ayen akken ara yeḍrun i lǧar-ik neɣ i mmi-s taddart-ik, ad k-yeḍru ula i keččini, akken tebɣuḍ txedmeḍ, yiwwas kan ad k-id-yas wass-ik. Nessen-iten, les années 80, nekkini ssneɣ lɣaci s des indicateurs, wwḍen armi ten-wwin ar lḥebs nutni. Ssneɣ des indicateurs en 2001, uɣalen d nutni i yuɣalen wwin-ten iǧadarmiyen ar lḥebs, wa nɣan-t, wa rran-t d terroriste, kul yiwen amek i s-xeddmen. Voilà, donc aṭas i yellan, aṭas i s-yeqqaren ahat, xeẓret kan les images, diɣen ur bɛident ara, Ḥmed Uyeḥya, qui a servi Iɛerbuben, qui a servi l'État algérien, anda d-yeggra, xeẓret Xalida Mesɛudi, asmi tella iɣenna fell-as Lwennas, lukan d asmi tuɣal ar udabu, anda d-teggra, xeẓret Ɛmara Ben Yunes, xeẓret Ɛli Ḥeddad, xeẓret-ten akk, ugad iqeddcen. Ɛli Ḥeddad iḍelli kan i k-yenna, yenna-k: "Je suis kabyle, arabe, musulman, algérien, je préfère parler en arabe." Bah, il a parlé en arabe. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, acu ad d-nini? Nekk ad wen-qqareɣ, ad ken-ihdu Rebbi, lvuṭ-agi ur ilaq ara ad yili, ur ilaq ara akk ad tefkem afus, axaṭer d ayen ara wen-d-yawin lemḍerra tameqqrant. D ayen i ɣ-d-yewwin nekkni lemḍerra ayagi iɛeddan, ulamma nekkini jamais votiɣ, jamais ssneɣ akk tabwaṭ n lvuṭ amek tga. A lukan i t-ufiɣ ahat baba i lweqt-nni, ad s-t-id-awiɣ, puisque ixeddem tiɣrasin, ixeddem cṭaḥ tizizwa, ad s-d-awiɣ tibwaḍin-nni meqqar ad t-sferḥeɣ, parce que ɣlayit, ur nezmir ad t-id-naɣ. Plus les moyens ulac, xas ad t-tafeḍ di ssuq, anwa ak-tt-id-yawin? Maca alamma tewweḍ ɣer inat. Bon, maɛlic. Ad nuɣal kan daɣen takit ar kra n lecɣal nniḍen. Wigi, Saɛdi-agi, par exemple, i d-ixelqen, c'est-à-dire fkan-as-d une autre feuille de route pour déstabiliser un petit peu le MAK iqeddcen. Saɛdi, il a escroqué Yidir, alors que les témoignages, déjà, waḥed 10 ans de ça, akken 2011 waqila, Zahra, il a démenti ça, tessefhem-d. Ass-agi, yella Mḥend n Ayt Ǧudi di radio-agi i d-snulfan akka, ḥuddu ḥanu fell-asen, baba inuba, i s-qqaren. Il a questionné Kamal Ḥemmadi, qui a démenti diɣen takit ccɣel-agi. Ferḥat n'a rien à voir avec ccɣel-agi. Yerna Ferḥat akk i s-yeɛǧeb ad yerbeḥ, tuɣac-is déjà, taḥya Berzidan, texdem axeṣṣar. Kan i s-yeɛǧeb ad l'hélicoptère ay ileḥḥu. Kan yeɛni, d aɛbd yettnadin idrimen, ssneɣ-t iɣenna plusieurs fois, un peu partout en Kabylie, ur iɣenna ara s lullu. Ah, tura akka ma fkan-as-d meskin imensi neɣ imekli, winna c'est normal. Cṭuḥ imensi, cṭuḥ imekli. Kra n wanda iɣenna Ferḥat, d'ailleurs, c'est un truc public, c'est-à-dire, ulac, mačči d la salle de cinéma, mačči d ayen amek i s-qqaren, anda d-jemɛen iṣurdiyen akka, neɣ d Zénith, neɣ Ferḥat deg wasmi yettɣenni, yettɣenni kan akka, wamma ata yerbeḥ, ata yesɛa l'hélicoptère, u yerna il la mérite. Il mérite-itt akka tura, lukan ad neɛnu, ulac akk lxir, ulac umi ara nexdem lxir akk, nekkni s Leqbayel i ddunit-nneɣ am Ferḥat. Ulac akk lɛebd umi ara nexdem lxir i ddunit-nneɣ am Ferḥat. Ayɣer? Parce que mačči ɣef le MAK-agi kan. Et attention, il a fait beaucoup de choses, ay atmaten, ttqemt ara allen-nwen, ah. Tuɣal ta d iderɣalen, ah. Par rapport ar Saɛdi, neɣ par rapport ar Wayt Ḥmed, anda ad ddun s tefdent n Ferḥat? Ur ttxezziret ara ass-agi d Ferḥat ixdem le MAK, anef-aɣ i le MAK-agi d-kkuɣ. Xezzer kan d acu ixdem Ferḥat i tmurt taqbaylit. Ah, mačči s le MAK-agi, xezzer d acu ixdem Ferḥat. Quand même, argaz d argaz. Mi nekkni akkagi. Akkagi, cfiɣ, wellah ar cfiɣ, iḥka-yaɣ-d yiwet teqsiṭ dinna lqahwa n Si Saɛdi, dɣa d Ferḥat-agi i ɣ-tt-id-iḥka. Yenna-yak, Ɛezrayen ziɣen amek ixeddem, yenna-yak kul mi ara yemmet yiwen, ad t-iger ar lbir. Yenna-yak, Iṛumyen ixdem-asen lbir weḥd-sen, Iɛerbuben ixdem-asen lbir weḥd-sen, amek i sen-qqaren akkenni, les Américains lbir weḥd-sen, inselmen lbir weḥd-sen, ixdem-asen akk iɛessasen. Ḥaca lbir-nni n Leqbayel umi yexdim ara iɛessasen. Mbeɛd yiwwas, ruḥen asen-ḍeggren lmakla ad ččen, ugin ad ččen, xedmen la grève. Aw, acu ken-yuɣen akka? Nniɣ-as amek? Amek akka acu ɣ-yuɣen? Acu-tt akka maḥyaf-agi? Amek Leqbayel xemḍ-asen lpiston, yiwen uɛessas ulac-it ifessawen. Ulac leklac, ulac ccar, ulac rien. Akken i yeqqim uqemmuc lbir vide. Nniɣ-as nekkni, mi d-nxeẓer akka ad nwali yiwen s leklac. Mi d-nxeẓer akka ad nwali yiwen s Siminov, yiwen s RPG 7. Iṛumyen-nni diɣ kif kif, zeɛfen. Les Américains zeɛfen, inselmen zeɛfen. Amek alarmi Ɛezrayen ixeddem lpiston i Iqbayliyen? Yenna-as ay aɣyal. Yenna-as kunwi ay Aɛraben, mi iruḥ yiwen ad d-yali, wellah ar d ad tɛawnem ad d-yali. Yenna-as kunwi ay Iṛumyen kif kif. C'est-à-dire Aɛrab, ad t-id-tessaliḍ mi ad yerwel, d-issalay ara ayetma-s. Maɛlic. Ad t-id-ɛawnen ad d-yali, mi d-issalay, jamais ad d-issalay ayetma-s. Dɣa yettwali-ten, ha? Nniɣ-as Iṛumyen, ma yesɛa yiwen ini-d amek ara d-yali, ad t-id-ɛawnen ma ad yali, ad ken-id-yessufeɣ akk. C'est normal, ilaq-awen iɛessasen. Les Américains kif kif. Yenna-as Leqbayel, mi iruḥ yiwen ad d-yali, ad t-id-jebden deg uqejjar. Iwacu aɛessas i Leqbayel? Daɣen s akken i d nekkni. Mi iruḥ yiwen ad d-yali, ajbed deg uqejjar. Ajbed ddin Ṛebbi-ines. Allah ma twaliḍ, d ayɣer diɣen? Aqbayli-nni diɣ d aḥraymi. Lukan ad t-nɛawen ad yali, ur ɣ-d-ittɛawan ara, ad ɣ-d-ibecc ar daxel lbir, ad ɣ-d-issusef, ad ɣ-d-iwet s yiẓra, neɣ ur ẓriɣ nekkini ad ɣ-d-iḍegger, ur ẓriɣ acu ad ɣ-d-iḍegger. Donc, ay Iqbayliyen, ilaq justement, ass-agi, l'idée-agi ad tt-nekkes. Ad nexdem belli Aqbayli ad t-nɛiwen, u yerna ad ɣ-iɛiwen. Aha nufa-d Ferḥat belli yeffeɣ berra teqsiṭ-agi. Ahan yuli, meɛna yekkat amek ara ɣ-d-issali. Aql-aɣ daxel lbir d ṣṣeḥ, ara yekkat amek, ad tuẓ aqerruy-is, amek ara ɣ-d-issali, ɣ-d-ikkes di lbir. Mačči ad t-id-nejbed deg uqejjar nekkni, bla Ṛebbi-k ma tuliḍ. Akka nxeddem akk. Bezzaf. Dayen, kul yiwen, Keččini a Saɛdi, ahan Karim Ṭabu wwin-t diɣen. Wwin-t ass-agi, wwin-t ɣer lḥebs. Acu trebḥeḍ a Karim Ṭabu? Aɛessas n teqbaylit ǧehden. Ẓriḍ a Saɛdi, d aɛessas n teqbaylit ara k-yewten, yerna cfu acu i k-d-iqqar dadda-k Ḥmed Aberkan. Ulamma tɣelbeḍ-iyi, dadda i ilaq ad yi-teqqareḍ. Xaṭer tqerrseḍ yiwen uqerras n afuḥan, teqqimeḍ armi d lvuṭ, ad txeddmeḍ tixazabiyin pour détruire la Kabylie, pas pour détruire Ferḥat neɣ le MAK, c'est pour détruire la Kabylie i txeddmeḍ ccɣel-agi. Txeddmeḍ bac ad tdétruiḍ la Kabylie, bac akkenni tazzayrit-agi-inek ad terruysi, bac i diɣen takit ad truḥeḍ, ad k-fken diɣen takit sénateur, neɣ ad k-fken amkan dinna, député, neɣ anda ẓriɣ acu tettnadiḍ, ur terwiḍ ara, ya Rebbi d tafellaqt ara k-yewten, ur terwiḍ ara, ur terwiḍ ara kulli, kra txedmeḍ, rama kunwi s les Algérois-agi, tamurt taqbaylit ad ken-tḥaseb, ad ken-tesserɣ, wellah ar d ad ken-tesserɣ, yerna ad twalim, ad ken-tesserɣ. Lɛali, lɛali. A kečč a Takfarinas. Ha? Lezzayer, Lezzayer, Lezzayer. Bon, xay tekkreḍ di Lezzayer. Ayen ur tettɣenniḍ ara s taɛrabt? Ha? Ayen ur tettɣenniḍ s teqbaylit? Bla Rebbi ur tectiqeḍ dduru n uqbayli. Wellah ma tesnulfuḍ leɛǧeb. Wellah ma d-tawiḍ mačči d agiṭar n Ḥmimuc. Awi-d agiṭar n Ziniɣuc, awi-d agiṭar, xdem-as-d lbuduri, awi-d agiṭar, xdem-as-d taẓult, awi-d agiṭar, xdem-as-d akeryun, awi-d agiṭar, xdem-as-d, isem-is, rouge au jaune, akkagi, rouge à lèvres. Awi-d tagiṭart i k-iɛeǧben. Ma tuɣaleḍ, ma yuɣal uqbayli ad k-yefk duru. Axaṭer tesfaqeḍ-tt. Yemma-k l'Algérie, d yemma-k l'Algérie. Ruḥ ar yemma-k, a l'Algérie, tɣenniḍ. Ad tɣenniḍ s taɛrabt, imi d l'Algérie d yemma-k. Safi, ceggɛen-ken-id, ad ɣ-tdétruim directement. Ad ɣ-tekksem akk tameslayt-nneɣ, ad ɣ-tekksem akk yemma-tneɣ. Kun ad nettberriḥ, ad s-neqqar l'Algérie, d anulfu i d-nulfa. L'Algérie, d Iṛumyen i tt-yeṭrasin. Yemma-k-agi l'Algérie, d tabaṭart. D tabaṭart. Ur tesɛi ara laṣel. Yemma-k-agi umi teqqareḍ l'Algérie. A yemma-k i yesɛan laṣel d taqbaylit, a Takfarinas. Tixret-aɣ akk i tmesxir-agi-nwen. Ad cekkreɣ yiwen daɣen takit, as-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, Xaled Tazaɣart, ad k-d-iniɣ, je te tire chapeau, as-iniɣ imir-a Muknac diɣ, je te tire chapeau, aḥuddu aḥunu fell-awen, tettnadim l'union des Kabyles, d ṣṣeḥ, steɛṛfeɣ yes-wen, akka ula d nekkini, je cherche l'union des Kabyles. On doit être solidaire. On doit être très solidaire. Aɛrab ur k-d-ittak ara. Xawa xawa ur k-d-ittawi ara. Iyyaw, akka k-tenna Mira Muknac, iyyaw. Une grève générale, tuffɣa, une marche pacifique, akka. Ad d-nesbeggen iman-nneɣ belli nekkni dayen neɛya deg-wen a sidi. Nezmer ad nesselḥu tamurt-nneɣ, aw, ay abbuh, ay inselmen. Yella wa ɣ-isselḥuyen ɛni nekkni? A wa ɣ-isselḥuyen nekkni, d iǧadarmiyen, ipulisen, s wacu? S ddreɛ, s uɛekkaz, s les clashes. Ur nezmir ara ad nesselḥu iman-nneɣ nekkni mebla aɛekkaz, mebla les clashes. Ilaq toujours ad nettwaḥkem, ilaq toujours s uzaglu. Acu tessiɛqa-yagi? A dayen a winna, ta. Ad cehdent tzemrin, ah. Ata d leqrun i sɛant i tmurt taqbaylit, ah. Ttwalin amek tga, ttwalin amek i tettbeddil. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad wen-d-iniɣ, sincèrement, di lxaṭer-nwen akk ay Iqbayliyen. Vive la Kabylie libre et indépendante.